Croeso I Amgueddfa Bwcle. Dyma dwyn. Ers talwm, yn ystod oes Victoria, roedd dwyn yn byw mewn crochendi ym Mwcle. Fel draig hyd, mae bellach yn byw yn Amgueddfa Bwcle. Mae dwyn yn byw mewn hen botyn bach mewn cwpwrdd a ddangos sydd yn llawn potiau o wahanol liw a gwahanol faint. Mae Amgueddfa Bwcle yn adrodd hanes bwcle a'i hanes diwydiannol diddorol drwy'r oesoedd. Tref yn llawn crochendau a gwneithurwyr brics. Ar un adeg, roedd crochendau bwcle yn creu miloedd o botiau oedd yn cael eu hanfon ar draws y byd. Heddiw, mae dwy'n ymarchwilio ar Amgueddfa. Mae Amgueddfa Bwcle yn arddangos nifer o wahanol botiau ac mae dwy'n am ddod o hyd i'r gwrthrych hynaf, y lleiaf, y mwyaf a'r mwyaf disglair. Mae dwy'n yn dod o hyd i'r gwrthrych hynaf. Beth allai fod? Mae dwy'n yn dod o hyd i'r gwrthrych lleiaf. Beth allai fod? Mae dwy'n yn dod o hyd i'r gwrthrych mwyaf. Beth allai fod? Mae dwy'n yn dod o hyd i'r gwrthrych mwyaf llachar. Beth allai fod? Hoffech chi ddod i archwilio ar Amgueddfa gyda dwy'n? Beth newch chi ei ddarganfod? Rhaid I unrhyw chwilotwr gwych gael chwyddwydr. Mae chwyddwydr y tu mewn y bagiau chwilotwr y gallwch chi cael wrth ddesg dderbynfa'r llyfrgell. Dewch I archwilio ar Amgueddfa gyda dwy'n a gweld os gallwch chi ddod o hyd i'r gwrthrych hynaf, y lleiaf, y mwyaf a'r mwyaf disglair. Beth am roi tro a rai o'n gweithgareddau Amgueddfa gartref ac ar ôl cael eich ysbrydoli gan y gwrthrychau yn ein Amgueddfa. Mae ein llyfryn ar chwilio gweithgareddau tiluol Amgueddfa Bwcle ar y wefan Amgueddfeidd ORA.